Nous avons parlé de la nature de la culture, nous avons vu aussi la naissance de l'État dans les sociétés modernes, avec Hobbes, avec Rousseau. Mais il y a une chose importante que je dois souligner avant de mettre au fond. Est-ce que, puisqu'on dit que la culture, la nature, voilà, c'est ce qui est né, la culture, c'est ce qui est acquis, une fois au sein de la société, est-ce que la nature humaine, ce qu'on appelle la nature humaine, est-ce que la nature cède la place à la culture dans la société? Ok. Est-ce que la nature cède la place à la culture de la société? Non. Il y a plutôt une cohabitation. Plutôt une cohabitation. Ce qui est inné, ce qui est acquis, se cohabite. Se cohabite au sein de l'individu. Se cohabite au sein de l'individu. C'est-à-dire l'individu qui vit au sein de la société possède sa nature et acquiert aussi les notions de la société dans laquelle il évolue. C'est ce qu'il faut souligner. La nature humaine ne disparaît pas avec la culture, et la culture ne dissout pas la nature humaine. Bon, il y a des gens qui disent que la nature humaine n'existait pas, c'est un autre débat, mais la nature comme ce qui est acquis, alors, inné, pardonnez-moi, la nature comme ce qui est inné, la culture comme ce qui est acquis, mais ce qui est acquis ne disparaît pas, ne dissout pas ce qui est inné au sein de l'individu. C'est-à-dire, c'est un jumelage des deux qui donne ce qu'on appelle l'individu au sein de la société.